üks, kaks, kolm ja neli, viis. Armas jänku hüppab siin jänku. Maja seitest üles vantsi, katuse peal stippi tantsi jänku. Ei ta karda kurja hulti, rõboseid ja karu otti jänku. Kui ei meeldi tormi tuule, siis on taevas pilved suure jänku. Saaksid oma tööd teha. Meie jõulude toimetamistega.
mis tuli taskus? Kus? Kelle? Tere hommikust, unimits. Mis unimits? Kus? Mis tuleks taskus, sa räägid? Ai, ai, sul on tuli taskus. Minul ei ole, teie siin räägite. Oi, siin rumalab, tuli põles ja kuskid minu töödega kiire. Tule istu siia, tulge teie ka. Alati tuleb tähelepanelikult kuulata, muidu võib narri olukorda sattuda. Pane endale kõrva taha. Miks kõrva taha? Kui hea nõua, kohe kõrva tagant võtta. Kuulake nüüd hoolega. Me kuulame sind. Oleme kaks suurt kõrva. Ma arvan, et see inimeste ütlemine tulitakus tähendab hirmsat tormamist ja suurt tohuva pohu. Mis asja? Tohuva pohu. Ma arvan, et see tähendab suurt segadust. Vigurid võib teha ka segadusi teemel olla. Sul on õigus. Lihavate jänestel ei tohi mingit segadust olla, aga nüüd kiiresti teile. On vaja jõuda lastele, et munata ja peita. Käin juba uinenud, aga kus tema tubli kõrvalvõr on? Arli. Tere, Arli. Oh, tere. Meil on praegu tööd ikka kiire. Vallo, sina sõni meie kodusaid. Vallo. Kõik on vaikne. Ühtegi inimest pole näha. Keegi ei oskagi siia tulla. Mis nüüd teha? Perenaine magab väga. Jänkud on ametisse läinud. Vesimeidike ja siis hakkab varuma. Oho! Kuhu mina nüüd sattunud olen? Siin päris munnus istuda. Nii on veelgi parem. Ei viitsin enam kodus olla. Üks kutsus õue jalgpalli mängima, teine appitube koristama. Ütlesin, et ei viitsi. Ja tuingi siia pooli jalutama. Siis märkasin järsku mingi selgi ja hakkasingi mööda neid tulema. Oho, kui palju mune, kui ma mune katki teeks. Oot, siin on veel mingi maja. Keegi ma kaab siin. Laual on peidan nüüd selle ära, vaad siis saab nalja. Kes siin on? Kroon, kus on mu kroon? Kes võitis mu krooni? Linna sellet ei saa ma linna taevasse sõrama. Mida ma küll teen? Nad ootavad päikest. Aga tema istub siin. Miks paistab, et ta on väga kurb? Aga miks ta nii kurb on? Kui me temalt endalt ei küsi, siis me ei saagi teada. No lähme ja küsime siis. Tere, päike! Miks sa siin istud? Nada ja siis ära. Just praegu on sinu aeg seal kõige erksamalt särada. Sest kohe on algamas uus päev. Tean, armsed lillehaljad. Miks ma ei peaks kurb olema? Miks ma ei ole seal taevas? Sellepärast, et... Mis on juhtunud? Vaadake mind, kas ma olen praegust üldse päike? Vaadake, päiksel on kroonil.
Tõepoolest, sul on õigus. Mis on juhtunud? Kus on sinu kõige kauni mehe? Ei ole mul enam krooni. Ilma selleta ei saa ma näeda taevasse särama. Mis juhtus? Kas kaotasid ära? Ei kaota. Keegi võttis selle mult ära. Võttis ära! Teie ju teate, et mina säran vara hommikust hilis õhtuni. Seda me teame. Teie õitsete kevades sügiseni. Seda me teeme. Mina aga samal ajal puhkan oma kodus. Enne, kui heidan pikali, panen krooni voodi kõrval laua keskele. Aga täna ärgates seda enam seal ei olnud. Äge keegi. Sul on õigus. Ma ärkasin täna mingi kolina peale. Kolina ja siis? Tõusin üles ja nägin pinki pikali maas. Keegi oli tuppa tulnud. Kes? Kas sa nägid teda? Ei näinud, aga laual seda enam ei olnud. Ma kuulsin, et keegi hõikas. Ma peidan ta siia. Las otsivad, saabki nalja. Keegi hõikas, tema võttis sinu tähekrooni? Ma ei tea, aga laual seda enam ei olnud. Me peame jõulupilti. Me peame päikest kiiresti aitama. Kroon tuleb üles leida. Tuleb päike. Lähme jõtsime su krooni üles. Mida ma nüüd tegin? Magasin maha, kui päikesel viidi kroon ära ja mina ei kuulu mitte midagi. Mul on nii häbi. Täna palju teeb. Nii palju häid lapsi, kellele üllatusi teha. Mis juhtus? Siis, kui mina pagatis päikesel viidi kroon ära ja mina ei kuulu mitte midagi. Mul on nii häbi. Pole hullu, sulle tõlus väike. Kasvad suuremaks. Saab sinust hea koduvalver. Mul on nii häbi. Tuleb teised ära oota. Vaatame, mis siis juhtuma hakkab. Saite ma ollatused kiiresti jagatud. Oi, kui raske kõrv! Hoidabki ometi! Pane see maha, läheb midagi katki. Seda pahalist võib vaja. Ei tee ma midagi katki. Kui nüüd iga päevaga läheneb see põnev hetk. Kui lapsed leiavad oma üllatuse. Kuid nüüd, kui targad te lähete. Oleme. Kuid nüüd aga oleks väga murelik lugu. Ma arvan, et ma tean seda. Meiega päike. Ja olin just teil koju, kui mööda nendest lillehaldid ja nendega koos oli väga õnnetu päike. Päikesel olevad tema krooni ära hoidud, kui ta magas. Kõiki olevad hõigand, et see oli nali. Mina teen igasuguseid vigurid, aga sellise peale ma ei oskakski tulla, kes küll võis väikese krooni minema viia. Mis nali? Siin naljas kaugel. Olevad üks poiss seal teisi külast. Tiltsis, kas see pole see, keda kutsutakse aigariks? Kui on see sama, siis mõtutu täitsa asja, et kõige vahel on ta nalja sellise... Veidrad! Jah, räägitakse, et veidrad, jah. Meie jäljed. Ega keegi ei unustanud meid kustutada. Aga kus me saame teada, oli see tema või keegi teine? Tuleb väike lillehaldid ära vaadata. Kuuleme, mida nemad teavad. Sealt vist tulebki keegi. Aigar. Tere, väga hea, et te veel siin olete. Tere sullegi, ühtune külaine. Meil siin käivad hirved, põrrad.
Mõnikord ka rebast. Sellepärast luba küsida, mis sa õhtu hakkul siin metsas teed. Juhtus midagi? Kingitus? Kingitus, jah, arvasin, et on kingi toomisega hiljaks. Aga siin peal pole nime. Kelle see on? Oho, milline kingitus! Peaks selle ei saa ära minna. Ei, jalgi ikka teie. Ma peaksin juba taevas särama, aga olen siin. Mida ma küll teen? Armas päike, siin on üks poiss, kes soovib sulle meeldi. Palun, sulle tegelikult see ongi sinu oma. Mis see on? Ava, siis saad teada. Minu kroon. Sinu kroon! Kuidas küll minu kroon sinu kätte sai? Palun vabandust, et ta on sulle selle palju muret tekitanud. Vahepeal ma teen nalja, aga vahepeal lafad mu nalja tulepiiri. Andestu mulle. Aitäh sulle krooni eest. Sa oled hea poiss.